Lo primero que hay que hacerte es un estudio polisomnográfico para saber si tienes una apnea obstructiva del sueño. Y si es así, tu tratamiento puede ser quirúrgico y siempre combinado con ortodoncia. Cuando tienes una clase 2 o un perfil de retrognatia, o sea, tu mandíbula está retrasada, el único tratamiento eficaz que puede ser útil en tu caso es la cirugía ortognática. Es una cirugía de avance mandibular para que tu maxilar y tu mandíbula estén perfectamente correlacionados.